2023 Kerong Kok Chamtoni Chongbari o regional party wngwi Tipra Motha hasteo rangchak aikhor bai kwtal laibuma swikha. Puila regional bodol wngwi 13 MLA ni achukthai manmani. Chongbari o saichung hapang khawi manya wngphano, phiyaba BJP IPFT bayap ni hapang Tipra Mothani phan nangma bai waire waino kok salaimani malaimani. Waire wai malaima bai baksa baksa lukurok bo uansukmani Tipra Motha bo IPFT bodol haino thangnai 2018 bisio dophani borokno kok riwi montri achukthaio achukmani ulo bodolni sanmungno yakarwi rinai hinwi, phiyaba baithango bubagra lukurokni kha swbailiya. Je demand Greater Tipraland eba constitutional solution sanmani manyasak haphango achukya kebo bai thangya hinmani srai srai soi kubuino nukjakha. Chongbari o kwplai wngwi BJP IPFT bayapni haphang swmai tangmani ulo bubagra bai malaimani ha kotorni Home Minister Amit Shah tei hani bwsarokni manthai sokthai rinani bagwi kok rimani. Swmai tangma salo khorok 12 montri achukthaini bisingo khorok chuku montri okra khobwi kubuni montri swmai tangmani tei kaitham montri achukthai yakarwi rijakmani haini bai haste gwnangwi kok kasamani Tipra Motha kaitham montri achukthai naharwi 2018 bisio IPFT bodol lukurokno thokokma hai thokokjak sinai hinwi, phiyaba bubagra je kok rimani holong bai baksa wngkha. Manthai sokthai manyasa kebo bai kwthaliya. Tipra Mothani bagwino tei kaitham montri achukthai hinwi kok kasamano twi bubagra sak baithangni social media o saka, kaitham montri achukthai manani bagwi chongmari o kwplai wngwi phaiya. 2018 bisio IPFT bodol je chaya khlaikha montri wngwi obo hai khaiglak srai sraino saka. Hani bwsarokni constitutional solution manyasak, agreement manyasak, agreement khlaiyasak haphango achukya hinwi bubagra srai srai khe phirokmung rikha. मैं जानता हूं कि three ministers post vacant है, लेकिन हम लोग इलेक्शन जीत के नहीं आए क्योंकि तीन आदमी को मिनिस्टर बनाना था। हम लोग इलेक्शन जीत के आए आपका प्यार से, और आपको बोला गया है कि आपको आपका संवैधानिक अधिकार दिया जाएगा। तो जब तक हमारा ये कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन का अग्रीमेंट नहीं होता है, तब तक हम मिनिस्टर नहीं बना, गवर्नमेंट में post, ministerial post नहीं लेंगे। जो गलती आईपीएफटी ने 2018 में किया कि कमेटी बनने के बाद इमीडिएटली मंत्री बन गए, उसके बाद चुप रहे, क्योंकि मंत्री बन गए तो प्रेशर नहीं कर सके गवर्नमेंट को हमारा बुकुंग बारा का अधिकार के बारे बात करने के लिए। वो गलती, आईपीएफटी का गलती तिपरा मोथा नहीं करेगा। जब तक हमारा सॉल्यूशन का अग्रीमेंट नहीं होता है, जब तक कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन नहीं मिलता है, जब तक हमारा डिमांड का अचीवमेंट नहीं होता है, जब तक हमारा तिपरासा को कुछ नहीं मिलता है, तब तक हम लोग गवर्नमेंट में नहीं बैठेंगे।